Te báiyain ól, añára Ruáingga koum bicí gomuca koum, añár nozdik. Añárar lenguic ibá, kalcar ibá, duniyaittú incá Allahu taala azi no zaibou. Añárar hár decór mazé, hár kunar mazé añára Ruáingga así de etolla, minújihin ibá intarnecenal lenguic dhíkka óigiyoi. Te añárar, añára kodor no gorónor duara añárar lenguic ibá azi zaite saidde, kalcar ibá azi zargói. Azi zargói de sulor mazé, kodor no goró de októr mazé, añárar ze báiyain de uggwá Ruáingga kalcaror yadgarilla buli óre mojlis kayem goijjé, yián ekkán boro zehé kismot añárar Ruáinggalla buli óre. Asóle yar agottú boro boro bout makul makul hotá ókkol hoiyé, ulama ekram ókkol de, mastor ókkole, ar cér acoror mazé bicí makul hotá ókkol hoiyé, eddúr enaf. Baki añáttu diyan ekkán hotá hoitó mone hoódde, añára kalcar ibáre añára honó halotor mazé no bodoliyum, añára Ruáingga ibá, incá Allah, summa incá Allah, Arob, Ajom, Mocorik, Mogorib, incá Allah, fottí bacáttu aró uor mikká uçí uçí táa foribó, incá Allah. Añára Ruáingga koum, duniyaye siné de koum, duniyaye siné de koum, endilla uggwá hom cóingga koum ói baade yó, duniyaye eddúr siné de koum honó koum nái. Alhamdulillah, yián añárar zehé kismot, añárar fura duniyair mazé Ruáingga óile sokúr faní félar, Ruáingga óile muúmikká tháni aiyér, Ruáingga óile tamam jinis maf gorí der. Te yián, jinis yián endilla seti táite, zinda táite, baki táite, añárar kalcar zibá asé, ibá añárattú baki rakí zanor nan dorhar. Añárattú báca ibá, zuban ibá, Ruáingga zuban ibá, intarnecenal zuban óibo, incá Allahu taala. Zuban ibár añárattú kodor gorónor dorhar. Añárar Ruáingga zuban, aziya eçé añárattú zedún eçé leikké, oinno bácar mazé leká forer, ze honó mojlisor mazé oinno uggwá bácar leká forer, oinno ekkán hotá leká forer. Aziya zodi añárar Ruáingga zuban ibáre cótkara 100% zodi báca ibáre kodor goittám buli óre, aziya añára fottí espicor mazé, fottí mendhaingor mazé, fottí mojlisor mazé, fottí ayojonor mazé añárar báca ibá loi pec ói faittám, añárar Ruáingga báca ibá loi óre. Incá Allah, summa incá Allah, koribi muddotor mazé añárar báca ibá bade sára duniyair mazé oinno báca no táibo, falla gattú. Kiyólla onora soón, Bormar mazé onora zedún 19-or mazé ham goijjé, añárar 19-or hamor mazé góli bolla buli óre, añárar Ruáingga ibá báca ibá thiañ zodi cíkké de asé, thiañ zodi cíkké de báca ibá, lenguic ibá. Eçé yó Ruáingga báca ibá zana de ítarare, sorkar ibáre opcon bicí diyóre, beton bará diyóre, Bangladecót ók, ze decót ók, báca ibá zana de ibáre uza bec, uza be goré. E hotálla incá Allah, summa incá Allah, añára nam muk hala no goijjúm, añárar ibá intarnecenal lenguic ói zaibo incá Allah. Ehón ói, onora dua goríba, fura Ruáingga koum ibá, fura duniyaye siné de koum añára, azi zaiyum de koum no, incá Allah no aziyum añára. Incá Allah añárar dec añára eddin honódin añárar mouka óibo, incá Allah no táibo. Yián añárar hók, añára faiyum, añárattú dua gorá foribó, ettefak táa foribó, ettehad táa foribó, eddúr asé de. E hotálla meherbani gorí zedún cóbab ól asó, añárar Ruáingga lenguic, Ruáingga kalcar, añára cátot no hoiyum, hát hoiyum de añára. 20 no hoiyum, 20 hoiyum de añára. Cóbdo añárar gún añára baki raikkúm, añára miyá zuban zaiyum boi. Añárar iyá yó, Bormar mazé añárare Bangali hoi, Bangali hoi añárare Montu goijjé de duñrat de, cúdu añára hodí lenguic bodoli de tolla. Añára hár hálotor mazé añára lenguicre añára borkorar rakíbolla cesta goijjúm. Bazure cárt no hoiyum, bazu hoiyum de. 15-re 15 no hoiyum, 15 age ziyán hoiyí yían hoiyum de añára. Ala hádal kiyas, zedún cóbdo añára ehón eçé bodolil. Wallahul azim, añára ehón cúddo báca no zani de añára no hoói de. Gairot gorí no hoói de, añárar báca, añárar báca añárattú táa foribó. Zuban ibá añárattú táa foribó. Añárar uggwá sura zuban no, sura koum no. Añára kene yián koto, yián ekkán bábi sai ze añárar lenguic ibá, añára hondú ende zobinottú tuwai ainné de niki? Ende halottú zal loiyóre mas safan gorí hon ainné de niki? Naki murattú gas safan gorí hon ainné de? Añárar zuban ibá Allaye diyé kiyólla? Añára ibá zuban ibá, añárattú lenguic ibá, añára yuhi madori zubanor mazé asé kiyólla, Allar mar feçottú diyére. E hotálla, añára ibá yó Allaye kobul goijjé de endilla lenguic, incá Allah, Arobi edde ba, Arobi baade, oinno oinno lenguic baade, ókkolottu aró añárar lenguic ibá uçá foribó. Añára Ruáingga bicí mozulum, añára Ruáingga bicí teta hái de koum, hár cis teta hái baade dami ó de. Moódi hátor mazé lage de, ficí félai baade. Fata engori lagai dile no lage. Incá Allah, añárar lenguic ibá yó duniyar uore bácibo, añárar kalcar añára no zaiyum, meherbani gorí. Hás gorí añár torfóttu ekkán aros táibo de, zedún cóbab ól, nojuwan ól uçór, talibe elóm ól uçór, fuain suain ulór, hás gorí añárar Ruáingga zubanor language, zibá añárar Hanif Rageb sábe ki goijjé, tosnif goijjé, añárar Abu Junaid sábe tobzi ar ehón fura kemor mazé, fura Ruáinggar mazé ki zibá mehénnot gorí uggúa ki gorér, ibáre añára kodor gorí tákiyum, añárar Ruáingga language ore honódin bodolto no saiyum, bazi ól añára. Añárar gín añára kodor goillé, oinno zone kodor goríbo. Aijja Inglicor kodor gorónor duara Inglic seti uçí zargói de. Añárar gín añára kodor goijjum agottú, incállah, añárar báca ibá uçí seti uçí zaibói. Añárar language ore añárar hár hálotor mazé baki rakíbolla cesta goijjum. Allah pake beggúnore, fura Ruáinggare, Ruáinggar language hísabe, Ruáinggar culture hísabe baki rakíbolla toufik dan gorouk. وما علينا إلا البلاغ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barakallah, jazakallahu ahsanal jaza. Allah taalaye añárar ustadore, muhtamim sábore uttom bodola douk.